mojej psychiki, ponieważ schizofrenia zmienia punkt widzenia, poszerza horyzonty i zmusza do myślenia. Dlatego działam na poziomie DNA, podkręcam procesor, podłączam to się da, niestety dalej wiem, że nic nie wiem i nawet tego nie jestem pewien. Ciągle przerażony, bo uczę się nad ranem i mam przejebane jak w domu bez klamek. Czarnów na ustawce z Ku Klux Klanem, papież na gay party przyłapany z pewnym panem. Ciągle przerażony, bo uczę się nad ranem i mam przejebane jak w domu bez klamek. Czarnów na ustawce z Ku Klux Klanem, papież na gay party przyłapany z pewnym panem. Przyłapany z pewnym panem, przyłapany z pewnym panem. W kraju, gdzie każdy polityk jest klaunem, gdzie wszyscy mają totalną traumę, gdzie poziom wykształcenia ciągle spada, gdzie robienie wałów to powszechna zasada, gdzie wszyscy artyści jak komuniści działają tylko dla własnych korzyści. Zamiast realu wybieram złudzenie, bo tu nie mam wpływu nawet na własne istnienie. I tu już się beat skończył. Generalnie ten kawałek jest wykonywany przez zespół Natural Born Dealers, na którego koncerty serdecznie zapraszam. Wcześniej ten zespół nazywał się God Bless Breivik. Była to bardzo fajna nazwa. Niestety Norwedzy, którzy zauważyli plakat z nazwą tego zespołu, złożyli petycję do ambasadora i nasze występy zostały ujęte w cudzysłów. Były jakieś tam noty dyplomatyczne i niestety musieliśmy zmienić nazwę. Dziękuję bardzo.